Terminamos este viernes. Todavía esta noche hay condiciones de aguaceros para algunos sectores del Gran Santo Domingo, de San Pedro de Macorís, de Jaina, Bajo de Jaina, San Cristóbal, pero también en el norte se observa que todavía esta noche pueden presentarse chubascos aislados. Este sábado hay una reducción de las lluvias, pero siguen las condiciones de que mañana aquí en la capital y otros sectores del interior del país se presenten aguaceros. Yo he preparado un contenido y está en el canal de YouTube. Desde esta red social que me está mirando, te exhorto a que vaya a este link que te dejo acá o desde mi perfil y entérate en detalles cómo transcurrió este día y qué esperamos para este sábado.